Paling man doon sa mga request. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't kukuman ken ka ngay pudno sika kanayon di arapa aku ket di kanto mapunas dito'y lagip ko sa ringnuman di ayan mo biyag ko, kaya't kukuman ken ka ngay pudno sika kanayon di arapa ako ket di kanto mapunas dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas di kawen ikariken ka asika sikalain di ka nga masursuro biyag ko nalipate uray pa'y at dakto ijay tanim kasano ti aramide kasano ngay liliwag tasikalain malaglagi po sikat linaon tuy puso wow, wow. Pilirek man nga iwaksi ka ito'y lagip ko at dakalata nga mintasiksika nakarik na anak pamateg aray dumduma kasing ato napundo nga agayat pasak naman dinto ako pas diro ni ayat agad tulata agsuliti nakaikarian na kastoy nga to napuno nga agayat pasak naman dinto ako pas diro ni ayat at ang tulad na agsubliti nagkaikarian na agsubliti
kaikarian na. Tuy pusok ket na'y kalang nagiptur kiledaan kaslajak malasatan penubuk anarway diin ka insang bay. Di tilubong ko ket nagsagab ken lindu kasih ni Dios Apo ket nailiwliwag ko di panangirurumen mo di inbaklay ko aparang ket kasla kadaksen iti krus yemidin na panakaidarus imakdera siya anus kapacet adong tengku babae mangilala ayat nga'y kainwawa itata mga langon pusok anay lumulong kalasag ko diyag narayo daydiliday ang napasarang ragsak dising mukha nga awan iti umatpat. Tuy pusok ket na'y kalang nagitur kiledaan kaslajak malasatan penubuk anarway maingka insang bay. Nu'y di tilubong ko ket nagsagab ken lindu kasih ti Dios Apo ket nailiwliwag ko di panangirurumen mo di inbaklay ko aparang ket kasla kadaksen iti krus gemidin na panakaidarus timakdera siya anus kapacet adong tengku babae mangilala ayat nga'y kainwawa itata mga langon pusok anay lumulong kalasag ko diyag narayo daydiliday ang napasarang ragsak dising mukha nga awan iti umatpat. Daydiliday ang napasarap ragsak dising mukha nga awan iti umatpat.
Jak amuno apay anapatek ka, tano awan ka, sabsakulin ka, nudi ka makita, mas ay tuirik na, nulan mabalik, ako'y kuyok talata. Jak amuno apay anaragsaka, nusikat mabuy-buya kasarsarita, aglal nagpinere matataadwa. Jak may ladawan ragsak na'y tuwirik na, ang mukha at ika'y paparanakit ayan, takas tilang kagay ayak, nudat dumamaublan, dati irurusi, para pitik ko'y puso, sikat di kapuna, usal na ko'y biyag ko. Ayaten ka, napuno akariken ka, aglabas man tito nito't balbal ito'y na. Jak kun agaya, di sa balino nila sikat, sikat na mukin maudi, uayat ko pa dyan ang kumang. Jak amuno apay anaragsaka, nusikat mabuy-buya kasarsarita, aglalon nagpinere matataadwa. Jak may ladawan ragsak na'y tuwirik na, ang mukha at ika'y paparanakit ayan, takas silang kagay ayak, nudat dumamaublan, dati irurusi, panapitik to'y puso, sikat igapuna, usal na to'y biyak ko. Ay ayaten ka, napuno akariken ka, aglabas man dito nito't balbal ito'y na. Jak kun agaya, di sa balino nila sikat na mukin maudi, uayat ko pa dyan ang kumang. Sikat na mukin maudi, uayat ko pa dyan ang kumang. Kinunam kaniyak idi nga umadayo ka, ngem sublian naktu day tati karim biyaku pusok ng namnama, ket inuruuray ka, aldawan naglabas, kanayon ka asagsegaan. Tawag ko ken surat, awan man din na mauray. Di tunggal darik
na ninak agmay may sa awan di marikong na nudila sa empty kaunggak lipaten kan kuna ngem dia kabaelanday ti puso taging ga ita ay ayaten kalata tuwin na naglabas diyak anak kalipas apa'y amin na di ka malipata tinoran-oras ka di at dati kaunggak lupa'y inuin ko buminsukat mo di sa bali sangit di ayanay at inkaman inuaksi di ka malipatan aniyang nagsakit idi mapanik ka nga dan sa bali ket siya tay inkain suta sayem ken panusa inkain suba napud nga iya puso laeng di nasuga apges ken sanaan itura kalak ame tapanusa malipatan dinoran-oras ka di at dati kaunggak lupa inuin ko buminsukat mo di sa bali sangit di ayanay at inkaman inuaksi di ka malipatan malipatan dinoran-oras ka di at dati kaunggak lupa inuin ko buminsukat mo di sa bali sangit di ayanay at inkaman inuaksi